God hemi garem evri paoa. Paoa blong hem hemi big i winim evri samting. Hemi mekem skae an disfala wol an evri samting. Taem yumi lukim evri samting wea God hemi mekem, hemi barava gud tumas. Evri samting wea God hemi bin mekem, hemi barava gud tumas, an soemaot strong blong hem, gud blong hem an paoa blong hem. God hemi mekem evri difren kaen plant an animol. Bihaen hemi tekem graon an mekem fas man long hem. Hemi blou insaed nos blong hem o hemi laef. Hemi kolem fas man ya Adam. Bihaen God hemi tekemaot wanfala rib blong Adam an mekem wanfala woman hu hemi kamap waef blong Adam. Nem blong hem nao Iv. God hemi mekem tufala fo luk olsem hem seleva, mekem tufala hapi an fren gud wetem hem. Tufala hapi long nambawan ples ya long Iden, wea hemi redim fo tufala. No eni safaring an dae long ples ya. God letem tufala fo kakaem frut blong evri tri, bat wanfala tri nomoa. Sapos tufala kakaem, bae tufala dae nao. Bat wan dei Setan hemi trikim Iv. Iv tekem frut ya an kakaem, givim Adam fo kakaem tu. Bikos tufala biliv Setan, long taem ya nomoa fren blong tufala wetem God hemi breke nao, bikos God hemi holi an pipol hu sin kandu stap wetem God. So God hemi aotim Adam an Iv from Iden. Tufala safa an sem bikos tufala no obeim God. That's why evriwan hu kam bihaen Adam an Iv mas safa long pen an dae. Bat God hemi sore tumas long man, an lavem man tumas tu. Hemi redim finis wei fo man fo gobaek an fren gud moa wetem hem. Long Buk Tambu, God hemi soemaot plan blong hem fo sevem man from panis, fo aotim sin an sem, an fo tekem baek man fo fren gud moa wetem hem. God hemi soemaot pat long plan ya long Abraham. Abraham hemi trastem God an mekem hae long hem. God promes fo blesem hem an blesem pipol blong evri neson bikos hem trastem God. God hemi promes fo mekem olgeta hu i kamap bihaen long Abraham fo kamap staka olsem sanbij long saed long si, an olgeta sta long skae. Abraham hemi biliv God hemi wanfala stret man bikos hemi biliv an fren gud wetem God. Wan dei God testem Abraham fo lukim wea hemi trastem an obeim hem. Hemi talem Abraham fo tekem san blong hem fo sakrifaesem go long hem. Abraham hemi save dat long disfala san blong hem hemi redi fo sakrifaesem, hem nao God hemi promes fo mekem olgeta hu bon kam bihaen long hem fo kamap plante tumas. Nomata olsem hem gohed nomoa fo trastem an obeim God. Hem nao hemi redi nomoa fo kilim dae san blong hem olsem sakrifaes go long God. Abraham apum naef blong hem. Bat God hem tok olsem, "Abraham, no duim eni nogud samting long boe ya. Mi save nao dat yu ting hae long mi an redi fo obeim mi." Bihaen Abraham hem lukim wanfala man sipsip hemi pas long bus kolsap. So hemi tekem an sakrifaesem go long God, sensim san blong hem. Taem God hemi givim sipsip ya fo sakrifaesem sensim san blong Abraham, God hemi soemaot bigfala lav blong hem fo pipol. Lav blong hem hemi olsem lav blong gudfala dadi wea hemi garem fo san blong hem. From diswan nao God hemi soemaot dat hemi plan fo givim wanfala sakrifaes fo dae sensim man. Bifo kam God hemi soemaot long olgeta profet dat bae hemi sendem kam wanfala gud man fo dae sensim olgeta hu bon kam bihaen long Adam, an fo aotem sin an sem blong olgeta. Lo disfala bigfala sakrifaes bae hemi kliarem rod fo olgeta hu i biliv long hem an fo stap tugeta wetem God olowe long kingdom blong hem. Olgeta profet kolem man ya Mesaea. Olgeta sei dat God bae hem sendem Mesaea fo sevem pipol an fo rul ovarem olgeta olowe nao. Plante yia bifo Mesaea kam, olgeta profet i tokabaotem olgeta samting bae hem duim an olgeta samting bae hem hapen long hem. Deved hem talem sei dat God bae hem talemaot long Mesaea olsem, "Yu nao San blong mi." Olgeta profet i yusim taetol ya, San blong God, fo soemaot kolsap blong Mesaea long God an waka blong hem olsem Sevia an King. Profet Aesea hem tok olsem, wanfala yang gele bae hem i babule an bae hem bonem wanfala san. An pikinini blong hem ya nao Wod blong God wea hem soemaot God long pipol long wol. Olgeta profet i raetem talem sei dat Mesaea bae hem bon long Betlehem. An dat bae hem i raed long dongki an kam long Jerusalem olsem king. Olgeta raetem tu dat wanfala fren blong hem nomoa bae hem selem hem fo 30 silva seleni. Olgeta profet i talem sei dat Mesaea bae hem i dae. Bat God hem mekem hem laef baek moa long mek 3 dei. Olgeta kolem Mesaea tu long San blong Man, an talem sei bae hem i go ap long heven, an bae God hem i givim paoa long hem fo rul ovarem pipol long evri kantri olowe nao. Winim 2000 yia bifo, wanfala man nem blong hem hem nao Jisas hem i stap long disfala wol. Waswe laef blong Jisas hem i soemaot tru wanem olgeta profet i talem abaot Mesaea. Disfala film hem i bin talem an duim olsem wea olgeta bin raetem insaed long Buk Tabu. Insaed disfala film, wanfala man hem i aktim Jisas. No eniwan hem i fitim fo duim diswan. Bat olgeta mekem disfala film mekem pipol garem save abaot laef blong Jisas, an save tekem olgeta blesing wea God hem i promisim. Mi raet go long yu Teofilus abaotem barava stori long olgeta samting wea i hapen miluan long mifala, mekem yu save wea evri samting ya hem i barava tru. Long taem wea Augustus hem i king long Rom an Herod hem i king long Judea, God hem sendem enjel Gabriel long Nasaret long wanfala yang gele hu hem i no slip wetem eni man yet. Nem blong hem nao Meri. Meri, yu no fraet. God hem i hapi long yu. Bae yu babule an bonem wanfala pikinini boe, an bae yu kolem hem Jisas. Bae hem nao ya? Mi no marit yet. Bae Holi Spirit hem i kam antap long yu. Hem i nao bae olgeta kolem pikinini ya San blong God antap, an bae hem i king olowe. So Meri hem go long taon long Judea fo visitim wantok blong hem Elisabet, hu hem i olo finis, bat hem i babule tu. Elisabet! Meri! Ei, wantok! God hem blesem yu winim evri woman. Hem blesem tu bebi yu garem. Taem wea mi herem yu toktok kam ya, bebi insaed mi ya hem hapi an muv. Mi barava preisim Masta. An mi hapi tumas long God, Sevia blong mi. Stat distaem, bae evriwan i sei mi hapi. Evri pipol long Nasaret mas save wea Augustus hem tok strong fo mekem sensus long evri eria long Galili an Judea. Evriwan mas raetem nem long olgeta long homtaon long olgeta. Meri hem go long Betlehem fo raetem nem wetem Josef hu hem i engej wetem. Bat no rum fo tufala long Betlehem. So tufala stap nomoa long haos blong bulumakau. Samfala man blong ples ya i lukaftarem sipsip blong olgeta long naet. Long taem ya enjel blong God hem kam an bigfala paoa blong God hem saen kam raonem olgeta. Tude Sevia blong yufala, Kraes, hem i bon nao long taon blong King Deved. Olgeta seped i hariap go nao fo lukim niu bebi, an olgeta i faswan fo talemaot gud nius abaotem Meri an disfala Sevia wea hem bon kam. Wan wik bihaen, bebi ya hem redi fo kate. Olgeta kolem hem Jisas, an Josef an Meri tekem go pikinini ya long Jerusalem fo givim long God. Long tambu haos, wanfala gudfala holiman i stap, wea Holi Spirit hem promisim hem fo no dae kasem taem hem lukim Kraes. Nem blong hem nao Simeon. God, letem mi wokman blong yu fo dae nao folom toktok blong yu. Bikos mi lukim nao Sevia blong mi, pikinini wea God nao hem susim. God blesem yufala. Taem tufala finisim evri samting folom loa blong Moses, tufala gobaek moa long Nasaret. Taem Jisas hem kasem 12 yia, Josef an Meri tekem hem go long Jerusalem fo fis blong Pasova. Taem olgeta gobaek long hom, olgeta ting se hem go wetem olgeta, bat hem stap kam nomoa bihaen. Tufala kambaek moa long taon fo lukaotem hem. Long mektri dei tufala faendem hem long tambu haos wetem olgeta tisa blong loa. Boem blong hu nao hem i save tumas ya? Hem from Nasaret. Mifala ting hem kam finis ya. Yufala fogivim hem. Evriwan hu i herem hem i sapraes fogud. San, waswe nao yu olsem long mitufala? Mitufala dadi blong yu ya i wari tumas fo faendem yu ya. Waswe nao yutufala luk fo mi? Hao nao yutufala no save dat mi mas duim waka blong Dadi blong mi? Hem i gobaek wetem tufala long Nasaret an hem i groap an kamap waesman, an God an olgeta pipol i lavem hem. Long mek 15 yia wea Taiberias hem i king, Ponsius Pailat nao hem i primia long Judea, an Herod hem i rul long Galili, an Anas an Kaiafas nao i hae pris. God hem i tok long Jon long drae eria, an Jon hem i pris long olgeta eria raonem Jordan, mekem olgeta sore fo olgeta sin blong olgeta an baptaes. Lusim sin blong yufala an baptaes, an God bae hem fogivim yu. Olgeta i raetem olsem long buk blong profet Aesea. Wanfala man hem i saot long drae eria. Mekem rere long rod blong Masta. Stretem rod fo hem fo go folom. Filimap evri vali. Levelem evri hil an maonten. Stretem olgeta kruked rod an smutim olgeta raf rod ya. An evriwan bae i lukim paoa blong God. Waswe long mifala? Ya, mifala mas duim wanem? Yufala snek ya. Wanem nao mifala mas duim? Talem wei fo mifala falom. Man garem tufala sote mas givim long man hemi no garem. An man wetem kaikai mas searem. Tisa, mifala fo tekem taks. Waswe mifala tekem taks folom loa nomoa. Waswe long mifala? Mifala bae duim wanem? No fosim eniwan fo givim seleni. No lae long eniwan long kot. Stei hapi wetem pei. Waswe, yu nao Kraes ya? Mi baptaes wetem wota, bat man bae hemi kam hem bigfala winim mi. Mi nating fit fo aotem sandol blong hem. Bae hem baptaesim yufala long Holi Spirit an faea. Hemi redi nomoa fo aotem skin blong wit an putim frut go long haos blong hem fo kipim. An Holi Spirit hem kamdaon long hem olsem wanfala kurukuru. Wanfala voes from heven hemi sei, "Yu nao barava San blong mi wea mi lavem, an mi hapi tumas long yu." Taem Jisas hem kasim 30 yia, hemi statem waka blong hem. An taem hem lusim Jordan, Holi Spirit hem wetem hem an lidim hem go long drae eria wea Setan hem traem hem fo 40-fala dei. An hem nating kaikai. An Setan hem talem hem, "Sapos yu San blong God, yu sensim ston ya go long bred." Baebol hem sei, "Man no laef long kaikai nomoa, bat long evri toktok blong God." Nao Setan hem lidim Jisas go long hae ples an soem hem evri kantri long wol. "Bae mi givim yu paoa an evri gud samting. Evriting ya olgeta bin givim long mi, an mi save givim long eniwan. Sapos yu mek hae long mi, evriting ya hem bilong yu nao." Baebol hem sei, "Yufala mas mek hae long God an wosipim hem nomoa." Nao Setan hem lidim Jisas go long Jerusalem an mekem hem stanap antap long tambu haos. "Sapos yu San blong God, yu jam godaon long wea. Baebol hem sei, bae God hem talem olgeta enjel fo lukaftarem yu, an bae olgeta karem yu, mekem yu no bangam leg blong yu long ston." Baebol hem sei, "Yufala mas no traem God, Masta blong yufala." An hem kam long Nasaret, taon wea hem groap long hem. Halo. Halo. Long Sabat hem go long prea haos olsem hem duim olowe. An olgeta talem hem fo rid long buk blong profet Aisaia. Spirit blong God hem stap wetem mi. Hem siusim mi fo talem gud nius long pua pipol. Hem sendem mi fo talem olgeta long prison fo go fri an olgeta blaen fo lukluk. Fo mekem fri olgeta hu i safa. Fo talem hem i taem blong Masta fo hem sevem pipol blong hem. Hem tok gud tumas. Disfala tok ya hem kam tru tude nao, taem yufala herem mi ridim. Bukatambu i tru nao? Mesaia nomoa save duim samting long promis ya. Hao nao yumi save? Ating yufala kolsap tok olsem, "Hilim yu seleva." Yufala talem tu, "Evri samting yu duim long Kapernaum, yu mas duim long taon blong yu tu ya." Mi talem yu stret, olgeta no laekem profet long hom blong hem seleva. Olsem, Jisas hem mekem klia wea hem nao Mesaia wea God hem sendem fo sevem pipol blong hem. Bat olgeta Jiu i nating bilivim wea hem nao disfala Mesaia. Olgeta wande torowe daon Jisas long saed hil, bat Jisas hem i wokabaot long midol long olgeta. An hem i gogo nao. An hem kam kasem Kapernaum, wanfala taon long Galili. Gavman blong Rom i rul ovarem Israel an mekful long pipol evriwea. An pipol barava weit fo Mesaia fo sevem olgeta from gavman blong Rom. Gude, Saemon. Gude, Masta. Saemon, mi laek yusim bot. Hem i gud. Waswe, bae hem lusim yumi? Tok kam long mifala. Yu tok kam. Jisas, yu tok kam. Wan taem tufala man i go ap fo prea long tempol. Wan hem Farasi an wan hem nao tekem takis. Farasi ya hem stanap seleva an prea, "God, tangkiu tumas mi no gridi o giaman o durong olsem olgeta narafala man. An tangkiu tumas mi no olsem man fo tekem takis longwe. Mi lusim kaikai evri 2 wik. From evri 10 dola mi givim wan long yu." Bat man fo tekem takis hem stap farawe an hem nating luk go ap long heven. Hem i hitim ses blong hem an se, "God, plis sore long mi, man nogud." Mi talem yu, man fo tekem takis nomoa hem stret wetem God taem hem go long hom. Man hem haemapem hem seleva bae hem lo. Bat man hu hem hambol bae hem hae. Pusum bot go lelebet long dip wata. Den yufala evriwan daonem olgeta net. O Masta, mifala traem ful naet, bat nating nomoa. Bikos yu talem, bae mi daunem net. Jems! Jon! Jems! Jon! Muvum kam bot long hia. Helpem mifala bigtaem. Hemi had. Stap long hia tu. Hemi had. Stap long hia tu. Naf nao ya. Naf nao. Masta, yu go from mi. Mi garem tumas sin. Yu no fraet nao. Stat distaem bae yu fising fo man. Kam long mi an herem tok blong mi, an bae yu garem laef. Lukaotem Masta taem yu save faendem hem. Kol go long hem taem hem kolsap. Man nogud mas lusim rabis wei an tingting blong hem, an kambak long Masta, an bae hem save long hem. Bikos Masta bae hemi fogivim hem, an bae yu hapi an goaot long pis. Lukim, hem kam nao. Jisas! Jisas! Plis yu sevem dota blong mi. Bos, yu sore kam. Hem 12 yia nomoa ya, hem kolsap dae. Plis, kam wetem mi. Jairus, mi sore. Jisas! Dota blong yu dae nao, yu no wari moa tisa ya. Yu no fraet. Yu biliv nomoa an bae hem laef. Yu no krae. Hem no dae, hem slip nomoa ya. Gel, wekap. Givim kaikai long hem. Yufala, no talem eniwan abaotem. Bihaen hemi lukim Matiu Livae, hemi sidaon long geit fo kolektem seleni wea pipol i peim long takis. Falom mi. An Jisas hem go ap long hil fo prea. Ful naet ya hemi gohed fo prea long God. An long mone, hem gritim 12-fala disaepol hu hem kolem olgeta aposol. Saemon, hu hem kolem Pita, brata blong hem Andru, Jemes, an Jon, Filip, an Bartolomiu, an Matiu, an Tomas, Jemes san blong Alfius, an Saemon hu hemi wantem Israel fo stap fri, an Judas, barata blong Jemes. An Judas Iskariot, hu bihaen hem givim Jisas go long han blong olgeta enemi blong hem. Pua man, yu laki. Kingdom blong God hem blong yu. Yu hu hanggere nao, yu laki, bae yu fulap moa. Yu hu krae nao, yu laki, bae yu laf moa. Yu laki nomoa taem pipol heitim yu an tok spoelem yu, an se yu nogud bikos yu falom San blong Man. Yu hapi an daans taem hemi olsem, bikos bigfala saut blong yu hem stap long heven. Pipol bifo i duim olsem tu long olgeta profet. 16, 17, 18, 19, 20. Hem nomoa ya. Waswe, hem nomoa yu garem? Hemi nogud fo yu hu yu ris. Yu garem gud laef finis. Hem no wantem rij ya, hemi karangke ya. Hemi nogud tumas fo yu laf nao. Bae yu sore an krae. Hemi nogud taem pipol tok gud abaotim yu. Olgeta olo talem sem samting long olgeta giaman profet. Bat mi talem yufala, lavem enemi. Yu mas kaen long man hu hetim yu. Blesim man hu swea. Prea fo pipol hu spoelem yu. Sapos eniwan hitim yu long saed, letem hitim nara saed tu. Sapos wanfala tekem kot blong yu, givim sote blong yu tu. Givim evriwan hu askem yu. Taem samwan tekem samting blong yu, yu no askem baek moa from hem. Duim fo nara man wanem yu wantem hem fo duim fo yu. Sapos yu lavem pipol hu lavem yu, hao nao hem gud long yu? Pipol nogud garem lav olsem tu. Sapos yu kaen long pipol hu i kaen long yu, hao nao hem gud long yu? Olgeta pipol nogud i duim tu. Se, hem tasim hem. Hem rong fo tok long hem. Nogud ya. Nomoa. Lavem enemi. Gud long olgeta. Yu giv an yu no tingim moa. Nao bae yu garem bigfala saut, bikos bae yu kamap san blong Hae God. Hem kaen long olgeta nogud man hu i les fo kaen. Yu mas sore, olsem Dad blong yu hem sore. Jisas, sevem mifala. No jaj, an bae no wan jajem yu. No tok had, an bae no wan tok had long yu. Fogiv, an olgeta bae fogivim yu. Masta, lidim mifala. Giv, an plante moa bae kam long yu. Bikos long wei we yu giv, long sem wei hem kambak long yu. Blaen man kanwit lidim narawan. Sapos olsem bae tufala foldaon long hol ya. Hao nao yu luk fo doti long ae blong brata an yu no lukim nomoa big samting long ae blong yu? Masta, somwe long mifala. Masta, mifala nidim yu. Mami hu bonem an susum yu, hemi hapi tumas ya. Pipol hu i herem wod blong God an obeim nao, i hapi ya. Mi laek save long man ya. Waswe, yu ting se hem Mesaea? Wanfala Farisi hem askem Jisas fo kaikai wetem hem. So Jisas hem go nao long haos blong hem. Evri pikinini, go nao. Yufala, go. Olgeta kam wetem enikaen noes. Wanem nao hem duim long hia? Mi no save. Wanem nao hemi duim? Sapos man ya hem wanfala profet, hem save abaotem woman hu tasim hem. Hem mas save tu long nogud wei blong hem ya. Saemon, mi save long woman ya. Mi talem gud long yu. Tufala man i kaonem seleni long naraman. Wanfala hem kaonem 500, narawan 50. Tufala i kanwit pem bak long hem, bat hem i fogivim nao. Hu nao hem lavem hem moa? Man hu hem kaon bigfala nao, hem lavem moa ya. Yu tok tru. Yu lukim woman ya? Mi kam long haos blong yu, bat yu no givim wata. Bat hem i wasim leg blong mi long wata long ae blong hem, an draem long hea blong hem. Yu no welkamem mi wetem kis. Bat taem mi kam, hem gohed fo kisim leg blong mi. Yu no givim nomoa oel fo hed blong mi. Bat hem rabem leg blong mi long naes oel. Mi talem yu, God fogivim sin blong hem, so woman hem soem bigfala lav. Bat man we God fogivim lelebet, man ya soem lelebet lav. Mi fogivim sin blong yu. Biliv blong yu hem i sevem yu. Jisas hem i wokabaot fo talem gudnius long kingdom blong God. An 12-fala disaepol blong hem an samfala woman wea hem mekem gud bak from olgeta rafis devol, olgeta go wetem hem. Meri from taon long Magdala, Joana waef blong Kusa hu hem i lukaotem bisnis blong Herod, an Susana. Nao Herod, king long Galili, hemi putim John long prison, bikos hemi tok strong agensim hem fo maritim waef blong barata blong hem. Waswe? Taem mifala kasem long get Nen, olketa tekem boe fo berem. Hem onli san blong wanfala wido. Taem Jisas lukim hem, hem fil sore tumas. Hem tasem bodi an sei, "Yang man, yu getap." Nao man ya hemi getap. Nao man ya hemi givim boe go long mami. Askem hem, "Yu nao man hu John hem sei bae hemi kam, o mifala wetem narawan?" Masta. Masta? John Baptaes hemi ask olsem, "Waswe, yu nao man God hemi promis fo kam, o mifala wetem narawan?" Go talem John wanem yu lukim an herem. Olketa blaen save lukluk. Olketa hu i trastem mi an hapi nao. Plis karem mi. Kamap, waswe yu lukim nao? Mi lukim Jisas. Wanfala man hem go plantem sid. Taem hem toroem sid, sam i go long rod an olketa purubut long hem. An olketa pisin i kaikaim. Sam go long graon wea hemi ston. An olketa gro kam bat i dae kwiktaem bikos hemi drae tumas. Sam go insaed nilagras an gro kam bat wea nilagras hem stop hem. An sam go long gud graon wea i gro an garem frut. Ya, staka tumas. Masta, waswe nao yu yusim tok piksa taem yu tok long pipol? God hem givim yufala save wea stap haed long kingdom blong hem. Bat sam i lukim samting long tok piksa, mekem i no luksave, an lisin bat no heresave. Hem nao mining blong tok piksa. Sid hem wod blong God. Nao sid long rod hem olsem pipol hu herem. Bat Setan hem tekem wod ya from maen blong olketa an mekem ol no save biliv an God no save sevem olketa. Sid long graon wea hemi ston, hemi olsem pipol hu herem, tekem an hapi. Bat i no garem rut. I biliv sot taem nomoa. An taem hadtaem kam, olketa givap. Sid long nilagras hemi olsem pipol hu herem, bat i faetem dola an wantem gudtaem. Hem nao spoelem olketa. An olketa no garem frut. Sid long gudfala graon hemi olsem pipol hu herem, obeim an kipim wod long laef blong olketa. An olketa gohed an garem frut. No eniwan laetem lam an kavarem long basket o putim andanit bed, bat mas putim long ples blong hem, mekem olketa pipol save lukim laet. Wanem hemi stap haed bae hemi kamaot long klia ples, an wanem olketa haedem baebae pipol i save nomoa. Yufala mas lisin gudfala, bikos man hemi garem save bae God adem moa. Bat man hemi no garem save, nomata lelebet bae God hemi aotem from hem. Tisa, mami an brata blong yu aotsaed, olketa wantem yu. Mami an brata blong mi i pipol hu herem tok blong God an obeim. Wanfala dei Jisas hemi go insaed long bot wetem olgeta disaepol. Hemi sei, "Yumi katkros long narasaed lek." Taem olgeta sel go, hemi slip. Masta! Masta! Jisas! Longsem yumi dae nao. Wev kam insaed nao. Bae yumi sing daon. Masta! Masta! Sevem mifala! Babae yumi oraet. Yufala no biliv? Olgeta i katkros long Lek Galili fo go kasem eria long Gadara. Jisas, yu San blong God antap. Bae yu waswe long mi. Mi askem yu, no spoelem mi. Hu nao nem blong yu? Big Seksen, mifala askem yu, no rausem mifala go long hel, bat sendem go mifala long olgeta bigbig. Ei! Kam bek! Stop! Stop! Olgeta devol i go insaed olgeta pikpik. Kam bek! Go away from here! Yu majik man, yu go! Go away from ples ya! Yu go! Go away from here! Babae, mi falom yu eni ples. Mi kam wetem yu. Go back home and talem wanem God hem duim fo yu. Jisas and olgeta disaepol i go bek long Betsaida. Bat staka pipol i save and folom hem.